Nyob zoo hnub thib ob na, hnub no yog peb noj tshais nyob rau ntawm ntug dej Moos Fwm, tus dej no yog dej Nab Nplij na, peb noj tshais tas peb yuav npaj mus Vaj Vias lawm thiab na. Es hnub no peb noj tshais ua ke, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej nrog peb noj tshais ua ke na, peb noj nqaij npua teb thiab tawv npua teb ci na. Es kuv coj nej los saib peb cov zaub mov noj tag kis no peb noj tshais na. Tas koj tus me nyuam tes os. Peb noj tshais lawm. Hnub no yog hnub vas thib 12 lawm ne. No na, tawv npua teb ci na, ntses ci na, tawv npua teb ci. Ntxim qab kawg nkaus. No mas ntshe os, qhav heev na. Kuv yuav tig kiag tus ntses nram kuv nyiaj lawm. Tsis tau kub. Qhav tiag tiag, ntses ci os. Peb tus ntses no raug 60 phav kij na. Qab tiag tiag. Me tub, txhob mus nram koj, koj poob lawm. Koj niam koj tus me nyuam. Na, ci tau cov tom no ntau li ntau xwb, noj mov nplaum mov ntshav thiab. Ub, qhav tiag tiag. Ncej puab nas na. Hais tias xab maim no mas tua tom tab laj xwb mas noj tsis tag na. Hmoob twb caij lub nkoj no mus pob pem na. Tam sim no thaj tsam 9 moo sawv ntxov lawm. Cov tsev li no. Peb noj tshais tas no ces peb yuav mus Vaj Vias toj na. Nej mam li soj qab taug lw saib seb peb mus Vaj Vias ho haib npaum li cas. Ntawm no yog nyob rau Moos Fwm na, Moos Fwm mas hais txog kam noj kev haus xwb ces nej noj li nyob nej tsev, noj li nyob nej chaw xwb. Nej nyiam li cas ces ua li ntawd noj na. Sawv ntxov kuj muaj nplog tuaj muag ntses ces yuav tau peb tug ntses los ci noj. Cov hoob pw, coj nej mus saib cov hoob pw zoo no na. Zoo li no. Qhav kawg nkaus. Leej twg pom nqhis tawv npua teb os Hmoob, nej nqhis tawv npua teb es tuaj na. Kub hnyiab zog lawm tsis ua cas. Nej noj mov puas qab os? Qab li cas xwb? Nej muaj puas tsawg yam nqaij noj? Noj nej muaj pias deg thiab yom? Pias deg thiab nqaij npua teb nqaij npua nyeg sib saw daws. Yawm txiv tias cov ntxhais cov vauv no tseem sib sib khawm, yawm txiv twb mus ntes tau ntses thiab khaws tau pias deg los ci peb noj lawm na. Nag hmo peb noj npaum nkaus li npov fej thiab xwb ces sab dhau lawm, sawv lig zog lawm na tag kis no. Dab laug lub twg, dab laug tsis noj mov. Noj zeb tshav thiab haib. Thaij li no rau nej saib xwb. Cov taws npua teb los tom qab ces twb yuav tsaug ne. Tshuav cov ntses ntawm no, tshuav cov ntses no. Yuav muaj nqa mus peb noj su na, peb noj tsis tas ces nqa cov no mus ib chim peb noj su na. Ntxim qab heev. Tshuav peb tus ntses thiab. Cov no ces ib chim peb nqa mus noj su thiab ntim mus Vaj Vias na. Caw ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej soj qab peb mus Vaj Vias thiab na. Chaw ua si zoo nkauj nyob rau Moos Fwm ces tshaj qhov no li na. Zoo nkauj tshaj. Nruab hnub mas thaum mab ntas tsaus ntuj mas tawm fais tej no ntsa iab xwb zoo nkauj tiag tiag li na. Neeg los kuj tuaj so tej no coob kawg nkaus li thiab na. Ntseeg tau hais tias lwm hnub txog xyoo tshiab npus pis maij laus ntawd mas tej no yuav tsis muaj hoob vaj tsis muaj hoob phav li na. Vim tias qhov no nws yog ib qho view uas zoo nkauj heev thiab noj haus muaj chaw ua noj ua haus thiab ho tseem muaj chaw da dej no thiab mas nws yog ib qho zoo nkauj tshaj plaws li na.